¿Dónde ir sin dirección? ¿Cómo llegar sin la pasión? Perdí mis sueños. ¿En qué momento me rendí? Perdí la fe con que viví todo este tiempo. Yo tan cerca de ti, tú tan lejos de aquí. ¿De qué sirve el amor si te tienes que ir? No sé cómo regresar a lo que era antes de que tú llegaras. ¿Cómo recuperar la magia que creaste en mí? Con tu mirada, con tu mirada. No sé cuál es la solución para sanar mi corazón. Tal vez el tiempo, sentir las ganas de vivir para poder reconstruir lo que has deshecho. Yo tan cerca de ti, tú tan lejos de aquí. ¿De qué sirve el amor si te tienes que ir? No sé cómo